Mizoram te 3650 sorkar employees khan toh asli employees laga proxies nahoile bi substitute employees khan ase koi kena janaise. Proxy employee kura opor 2070 sorkar employees khan pra koise ki health reasons thaka karan proxy employee kurise aro 703 employees pra toh domestic problems thaka opor janaise. 350 staffers pra koise ki residential quarters, posting hua bosti te inaccessibility aro language problems thaka karan substitutes employ kuribole olaise. 90 government employees nishina pra eku reason dia nai aro 35 employees pra koise ki higher authorities laga order hisab proxy employ kurise koi kena janaise. 43 employees nishina pra higher education pursue kura karan substitutes rakha laga janaise. Sources hisab school education department sobse highest 1115 substitute employees thakise. Health and Family Welfare Department te 624 proxies aro Power and Electricity Department te 253 proxies thakise. Chief Minister Lalduhoma pra koise ki state cabinet pra substitutes laga cases opor charcha kuri kena final faisla lobo koi kena janaise. Chief Minister pra koise ki sorkar employees jun khan kam kuribole unfit ase, tai khan laga service toh terminate kuribo na nai, itu opor cabinet meeting lobole ase koi kena janaise.